Tämɛ generation ɛ cakɔ dap ɛ kɔn nɛy tin bi ben kuɛn late. Kɔn nɛy tin bikɛ ben dap late cik liɛl yɛn duɔr pa̱a̱l i̱ kɛn i̱ bakɔ rɔm bikɛ te cäŋ. I̱ bikɛ kuɛn tekɛ ni cäŋ lo̱k liɛl yɛn wä raar. Derɛ ku la nyuɛɛn ɛn kiɛ derɛ a käc liɛl kiɛ jɔ̱ɔ̱n da̱a̱r kɛn kui̱ny ŋɔaani. Ɛn dap gat ni yɛn ciekdu gua̱a̱ndan cia wä rɛy lɔɔk thia̱a̱yä kiɛ gua̱a̱n cia wä wi̱i̱ thirɛ yɛ dun. A ci cu luɔm ni yɛn. Cuarɛ cu luɔm ŋuɛ̈k nɔ nɔ nɔ. Jiäk ni Nyayual, Nyamuɔ̱ɔ̱n, Nyaluaak, Nyakɔŋ, jiɛɛr rɔɔd inyia. Ɛŋu gua̱n gua̱n dɔ̱ŋ jiɛɛr rɔ yak jiɛɛr ban yieen dee dɔ̱ŋ gua̱a̱th thiec. Ɛyɛn a wanɛ man biɛ cu tok a pal ji̱n wut. Bi cu wä kuec dee ma gua̱a̱r rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ɣɛn ɛ tämɛ tɔ̱ɔ̱c nɛy kɛn ciöpdä bakä ka̱m buɔth bia buɔth bia ci thuɔ̱k pani. Gua̱di̱n bä luɔ̱mɛ bä luɔ̱m yɛ mɛ ta̱a̱ pa̱ny gua̱di̱n anɛy dap kɛ gat dhil gua̱di̱n käm ni jɛ käm ni ciekdä gat ni ɛ tɔ̱ɔ̱c ɛ bä tɔ̱ɔ̱c kɛ nɛy ɛ ni kä kɛɛl gua̱di̱n a la kui̱rɛ kɛl a kä rɔaadɛ. Kui̱rɛ kɛl a kä rɔaadɛ ruetda thilɛ ka̱n Kuɔth. Okay. But mi la yua com jɛ rɛy ca bi kulɛ ŋa̱c ɣöö ɛ Kuoth i̱ go̱o̱r ni gat kiɛ go̱o̱r ni luɔ̱m ba kulɛ ŋa̱c rin ɛmɔ. Duɔ̱ɔ̱r biɛ thiec kɛ lɔcdu kɛ lewä ci rɔ päl piny rɛy luɔk thia̱a̱c wi̱c thurɛɛdu mi go̱o̱r ni gat. Mɛn ɛ kɛn ɛ diɛl ala thil gaat ciɛ ɣöö kä raan rialikä gua̱a̱ bɛ Kuoth thiec. Ji̱n Kuoth mi ciɛ rialikä kɛ lɔcdu kɛ lew ɛ thiec yɛ. Ɛn ni mi ci dapdu cɛ kulɛ thuuk ɛ ci ŋuɔt kɛ dap. Thiec ɛn ɛmɔ ɛn ni mi ci ŋuɔt kɛ dap ci gua̱a̱ dap ɛ cɛ ŋuɔt. Cu mi ŋot ti kɛ dap ala young women a kiɛ young man. Cu wä ni ji̱ rɛy luɔk thia̱a̱c yɛ yɛn ɛ nyal. Bia yɛ wä lom ni rɔɔdun mi go̱o̱r yɛn ɛ gat. Unless ɛ yi̱th luɔm ɛ daal ɔ lom yɛn rɔ baaŋ but mi go̱o̱r yɛn ɛ gat. Wä rɛy luɔk thia̱a̱c ɛ. Jiökni ɛ jiɛc liɛl ni muɔ̱ɔ̱n nya. Ɛŋu gat Kuɔth ɛŋu ɛ yɛ jiɛr ɛ ya. Yɛn dee rɛ wa ba thia̱a̱c ci kɔn go̱o̱r gat ɛ. Kä ŋa bi kulɛ pal ci biɛ jiöp ɛ pal ko̱o̱r jakä lom ji̱ mɔ ɛ we go. Kuoth ɛ rɛl gɔɔy rɔɔdɛ. Kuoth ɛ caŋ ɛ kɔn ɛ jɛn ciek ɛ liɛl kuɛl ɛmɛ. Gua̱di̱n thiec ɛ ji̱ ɣöö a luɔmä jɛ jɛn cɛ tekɛ buɔth kɛ 4 day tëë ci wä. Ɛɛra. Mɛ yɛ rɛk a buɔth ɛ gua̱n cuŋni ɛn ɛmɛ. Cɛ wen ɛnɛ ci gua̱a̱ buɔth ɛ cɛ thuɔ̱k ala ɣöö bɛ Kuoth bɛ luɔm gat gua̱di̱n ala kui̱rɛ kɛl ɛ kä rɔaadɛ. Ɛ gɔ̱r Kuoth bëë raar kiɛ Nyayual bëë raar. Ɛ jɛn ɛ thiecä kɛ ji̱ kɛ cot ɛ ji̱ Yecu Kuäär mi di̱i̱t ɛnɔnɔ. Ta̱rɛ liɛl ji̱ man ben. Ni ɛmɛn yɛ jiök ɛnɔnɔ ta̱rɛ a moc ɛ kɛ yuat moc ɛ kɛ yuat kɛ kɛn kuäär ɛ kɛn kuäär da̱rɛ wä rɔɔdɛ. Ciɛ bi nyɔk ɛ luɔ̱ŋ rut. Bɛ bi moc kɛ ja̱l bɛ bi moc kɛ ŋɔth ja̱l ala liɛŋ. I̱ ciɛ rualɛ bɛ ku cɔm lɛ rɛydun ɛ bi nɛ bi li̱w kɛ riw bɛ liɛl lun cu luɔm ja̱l. Garɛ ciɛ rualɛ bɛ ku ka̱c rɛydun. Ɛ bɛ li̱w mɛ li̱w mɛ li̱w bɛ rɛydun cu luɔ̱p. Lat ma kɛ yɛ lat. Kuoth la ja thiec ji̱ kɛ mi gua̱a̱ mi go̱o̱ri bi lat. Te mɛ murɛ gua̱a̱ yɛ dan ni kɔ gua̱ndɔɔŋnikɔ. Cu mɛn ni gua̱nikɔ. Mɛn ni gaat maarikɔ tin di̱t ni nyaŋ lɛŋni kɛnɛ thilɛ ɣɔw niɛni. Murɛ gua̱a̱ yɛ dan. But tämɛ ca mur bin yar ɛ li̱el tok ni ti cɔal kɛ puɔ̱ generation ti. Ɛ lo̱ mur tëë jɔw tikɛ.